Khowai Tulasikhok RD Block habanok bai khopjak Chowbosti kami Tripura Bangladesh ha ari border gandaro Talukda Loba Telangani kaisa naithoktok 92 kani jagao kotorma link ban thejak. 92 kanini link ban thejak o naithoktok tongthoktok khaiwi kotor link bano berai thai park swnamnani bagwi thangwi naikha TTAADC haphangni EM Ananto Debbarma, EM Komol Koloi, EM Suhel Debbarmano khoboi TTAADC ni office staff rok. Kotor link ban naiwi berainai naithokjak tongthoklaijak kha EM rok. O ban malik tei 54 nukhungni borokrok TTAADC ni EM rokni thanio kok narwkkha. Naithok berai khiri thai swnamnani bagwi 200 meter ni sidewall rwna wngthung hinwi eba khe rwna bagwi dabi khaikha tei hasteni lukurokno berai phainani bagwi kok kwcharkha ban malik Loba Telanga. Tini oro phaimani borok, mane ongo song chini officer song phaimani, montri bo phaikha. Hingkai chwng dabi narwkkha, oro prai 54 poribar tongo tabuk. 54 poribar ni mo twi. Hingkai o 54 poribar no borok bongno besi dabi khailiya, bongno tini dabi khaikha chwng oro 200 meter wall khai rina bagwi. 200 meter wall. Ha? 200 meter wall. Acha, nini obo ki kuno part eba Protection wall. Protection wall na? Acha, nwng 200 meter jotoi. Acha. Boma hai khe norok borok bai communication mankha? Sabai? Je hapang je ADC government bai boma hai khe communication mankha? Hingkai bok chuno khairina kok. Khairina hin saka. Hingkai chwngbo khusi. Tan bagwi omo hai khe borok khairina gosikha? Moto oro mane ekta tourist spot. Oro bahut borok picnic o phaio. Sob somoi beraina phaio. Hingkai ungo Pus maso, Mag maso kai borok besi bango oro. Onek bango. Panch dol, 10 dol, 15 dol rok wng thano somoi. Mane jaga rok kuluk yango. Jaga khai kulogo. Kulogo. Jaga kulogo, yang rogo tep jaga tongo. Hingke nwng oro kaisa, nwng to oroni ki nokphang de na tamo? Ang oro nokphang ya, ang mono naikani. Mane atiya 3 bosor waisa, 3 bosor waisa bondok narugoi ang mo oro a pholi rio. Emni khe koi kani tong oro twi? Oro twi tongo 110 kani prai. 110 kani prai. Hingke nwng oro kaisa island rok system khe tangwi rinai omo hai rok nini kunu uansukma rok tong? Mane bui phaiwi thuwi omo hai khe berai khri berai ma jat rok khe? Khainai. Khainai. Nini uansukma omo hai tongo na? Atwi uansukma. Acha, hingke hasteni lukurokno nini omo hai khe berai khri berai nani bagwi tamo kok kwcharnai tong? Onek borok phaikai ano bo sao, mutui khai ridi, mutui khai ridi, speed boat ridi. Hingkai speed boat hingkai ang nijibo kirio. Oro to police station bo kwrwi. Jodi kunu karone kwlai kwlwi thangkai kai ani osubida wngno, atwi wngwi ang kirio. Tobe khainai abo bo. Bo block ni under kwlai, bo constituency kwlai abo? Mo wngkha Tulasikhor block. Tulasikhor block. Khowai Tulasikhor block. Amchaini bumung kha? Mo khai wngo Chamu Bosti. Chamu Bosti. Acha. Nini sinimung kisa sadi? Ha? Nini mung tamo? Ani mung khai Lobo Telenga. Lobo Telenga. Acha. Ani nok agi Lathakolok o tongmani, tao khai Singichora o tongo. Lathakolok o tongkho nok.